Hola y bienvenido! Hej och välkommen till John Roguert Academy 3D övningar. Från singular till plural i bestämd form. El gato blir Los gatos. El día, los días. El estudiante, los estudiantes. El español, los españoles. La profesora, las profesoras. La chica, las chicas. El perro, los perros. La cansada, las cansadas. La niña, las niñas. El jardín, los jardines. El vaso, los vasos. El sustantivo, los sustantivos. La hermana, las hermanas. La lengua, las lenguas. La linda, las lindas. El lindo, los lindos. El sueco, los suecos. La vocal, las vocales. Bestämd artikel, el, la, lo, las eller los. Katterna, los gatos. Grodan, la rana. Husen eller hemmen, las casas. Bilarna, los coches. Systern, la hermana. Bröderna eller syskonen, los hermanos. De två, los dos. Telefonen, el telefono. Röd, rojo. Elefanterna, los elefantes. Flaggorna, las banderas. Flickan, la niña. Pojken, el niño. Mannen, el hombre. Leksaken, el jugete. Tomaterna, los tomates. De tio, los diez. Färgen, el color. Favoriten, el favorito. Favoriten, femininen favorita. Läs frågorna och svara på dem på spanska. Estás más o menos? Mår du sådär? Kan man svara till exempel si, sí, estoy más o menos, gracias. Estás cansada? Si, sí, estoy cansada. eller no, no estoy cansada. Estás cansada betyder, är du trött? Nästa betyder också är du trött men då är det maskulinum. Förra var femininum. Estás cansado. Så, Estás cansado säger man till någon som definierar sig som en man. Eh, och Estás cansada någon som definierar sig som en tjej då, eller en kvinna. Eh, Estás cansado, C, sí, estoy cansado eller nono no estoy cansado Estás bien normal, då säger man Estoy bien, gracias. Eh, estoy mal, gracias. Ele, no, estoy regular o más o menos, gracias. Estás bien también. Sí, estoy bien también, gracias. Also, yo yo eh, muy oxo. Estás mal también, oxo. Sí, estoy mal también. Ele, no, no estoy mal. Estoy. Ele, no, no estoy mal también. Estoy bien, gracias. Ele, muy bien. ¿Cómo estás? Hur mår du? Estoy bien gracias. Estoy maso menos gracias. Estoy mal gracias. Till exempel. Qué tal? Hur är läget? Como ju e Hur mår du? Qué tal? E Hur är läget? Samma svar. Estoy bien gracias. Mal. Ja, más maso menos gracias. Hasta mañana? Ses vi imorgon? Sí, hasta mañana? No, no hasta mañana. Översätt meningarna nedan till spanska. Vatten, tack. Awa, por favor. Hon är min kompis och är 14 år gammal. Ella eller S bara. Så, ella es mi amiga y tiene 14 años. Han och hon är mina kompisar. El y ella son mis amigos. Han och hon, då blir det alltså eh, maskulinum och femininum och då blir det maskulinum i plural. Så amigos. Eh, och är, det finns ju två är eh, om man säger då, s eller son. Eh, son, alltså i det här fallet, och son blir det här fallet eftersom det är han och hon, alltså det är fler än en. Vad heter din hund? Como se llama tu perro? Åtta flygplan i Spanien. Ocho aviones en España. Hon är snäll. Ella es buena. God kväll, hur är läget? Buenas tardes. ¿Qué tal? Gomorron, gomorreu. Buenos días. ¿Cómo estás? Godag, modus så Buenos días. ¿Estás más o menos? Är ¿Está cansado tu hermano? Tu hermano está cansado. Är din syster Tus hermanas kansadas Fem tjejer i landet. Cinco chicas en el país. Han mår bra och hon mår inte bra. El está bien y ella no está bien. Hon är som en lärare. Ella es como una profesora. Vad heter du? Como te jamas? Hur många länder? ¿Cuántos países? ¿Qué edad tienes? ¿Cuántos años tienes? Te de un beso. Nos Cuídate y nos vemos luego en Suecia. Dices, nos vemos pronto luego en Suecia. 14 días en México y 7 días en Costa Rica. 14 días en México y 7 días en Costa Rica. Han är mycket bra också. Él es muy bueno también. Hon är också mycket bra. Ella es muy buena también. Jag är i Brasilien imorgon. Jag estoy en Brasil mañana. Eller bara estoy en Brasil mañana. Hon är 14 år gammal. Ella tiene 14 años. Hon har 14 år, säger Fenton studenter i USA. 15 estudiantes en los Estados Unidos. Till semmorron. Hasta mañana. Vi ses nästa gång. Hasta la próxima. Vi ses imorgon. Hasta mañana. Tres bröder i México. Tres hermanos en México. Engelska i världen. Inglés en el mundo. Han är engelsman. Él es inglés. Han är snart en bra lärare. Él es un professor bueno luego. Åtta mödrar och en elev. Ocho madres y un estudiante. Tolv lärare är bra. Doce professores son buenos. Son, alltså plural. Nästa sanning tack. Proxima verdad, por favor. Imorgon har du en syster. Mañana tienes una hermana. Jag heter Juan och jag är 12 år gammal. Me llamo Juan y tengo 12 años. Flygplanet är i Madrid. El avion está en Madrid. Sverige i världen. Suecia en el mundo. De Stora Landet, el país grande. Elva elever är femton år gamla. Once estudiantes tienen quince años. Två killar o tjejer är Dos chicos y tres chicas son estudiantes. Yo morso där Estoy más o menos también. Eller estoy regular también. Jag är 14 år gammal. Tengo 14 años. God kväll min vän. Buenas tardes mi amigo. Eleverna är inte 13 år gamla. Los estudiantes no tienen 13 años. Uttalet i Spanien, la pronunciación en España.